Καλώς τα παιδιά, καλώς ήρθατε λοιπόν στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς Fallout New Vegas, το οποίο είναι μονταρισμένο και σήμερα σε αυτό το επεισόδιο θα σας δείξω ένα από τα mods. Αυτός είναι ο τύπος μου. Θα γίνει πιο cool μελλοντικά, εν καιρό. Λοιπόν, τι κάνετε εσείς, τι λέει, παίζετε κάποιο game, γράψτε τα comment από κάτω, μην κολλάτε. Ας γίνουμε φίλοι. Είμαι ο μόνος. Λοιπόν, ήμασταν στο πριν. Μιλήσαμε με τον Φλόρο Σερίφη, ο οποίος μας είπε... Ο οποίος μας είπε να πάμε σε δύο περιοχές. Τώρα κατά εκεί πάμε, αλλά πριν πάμε εκεί, θα πάμε να σας δείξω το πρώτο mod, το οποίο είναι companion. Δεν θα σας κάνω spoil, και είναι καλό companion, είναι ωραίο. Φέρω αυτά εδώ. Λοιπόν, μάγκες, όσον αφορά τα mod, πριν πυροβολήσουμε. Όσον αφορά τα mod, αν κάποιος δεν ξέρει αγγλικά, γιατί υπάρχουν τώρα τα περισσότερα είναι αγγλικά, και θέλει οπωσδήποτε να βάλει mods στο Fallout, θέλει σε ελληνικά, ας πούμε, για να καταλάβει τι γίνεται, κάντε μου ένα request, στείλτε μου ένα μήνυμα, θα σας πω τα πάντα, όσο αναλυτικά μπορώ και όσο πιο εύκολα μπορώ για να καταλάβετε, και θα σας βοηθήσω εγώ. Σας είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο, στείλτε μου μήνυμα, οτιδήποτε χρειαστείτε, και θα σκοτώσουμε αυτούς τους δύο. Εδώ μισό. Ποια είναι η αρχίδια? Τι φάση ρε παιδί. Όπα, τζαμάρε το όπλο. Λοιπόν... Άντε επιτέλους. Άντε επιτέλους. Λοιπόν, τζάμαρε το όπλο. Θα σας εξηγήσω γιατί. Να, όπως και τώρα. Στο Fallout, όσα όπλα χρησιμοποιείς έχουν κάποιο condition. Δηλαδή, αν χρησιμοποιείς πολύ ένα όπλο, αυτό, η κατάσταση του όπλου τέλος πάντων, με τον καιρό χαλάει. Οπότε θα πρέπει να το φτιάχνεις με repairs και τέτοια. Αν έχεις καλό repair skill, το φτιάχνεις με κάποια κομμάτια άλλου όπλου. Εάν όχι, θα πρέπει να σε φτιάξει άλλος και πάει λέγοντας. Είναι καλό αυτό γιατί θα μπορούσε κάλλιστα να είναι όπως όλα τα άλλα first person shooters, τα οποία... μισό λίγο να πάρω αυτά. Τα οποία απλά βαράς με ένα όπλο μια ζωή, δεν παθαίνει τίποτα το όπλο και κάτι τέτοιο. Αυτός εκεί, αυτή λίγο μακριά. Εδώ, θα βαρέσουμε αυτήν και θα βαρέσουμε και αυτό να δουλειάμε. Αχ, δεν είναι φάλο. Έλα που δεν πετυχαίνει ο Καραγκιόζης. Πάει αυτή. Fuck! Δεν έχουμε σφαίρες, μάγκες. Δεν έχουμε σφαίρες. Έχουμε μόνο 5, σοβαρά μιλάς. Όχι shotgun. Βάρνουμε damage, 16 damage μόνο. Γελάει ο κόσμος. Wow. Πού πήγε ο άλλος? Μισό λεπτό να τους σκοτώσω αυτούς δύο μάγκες. Δεν ψήνεις τον πέτυχες. Τον πέτυχω εγώ για σένα. Τα πράγματα τους, τις σφαίρες, γιατί δεν έχουμε τίποτα cowboy repeater, το χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Purified water,
Οκ. Όπως σας είπα και πριν, ό,τι χρειαστείτε, στείλτε μου ένα μήνυμα, δεν υπάρχει θέμα. Ίσα ίσα εγώ θέλω να μιλάω με τα subs μου, με τους viewers, με οποιονδήποτε. Όποιος έχει κάποια απορία ή οτιδήποτε, μου αρέσει να βοηθάω γενικότερα τον κόσμο. Και προσωπικές ερωτήσεις, άμα θέλετε, κάντε μου. Δεν έχω θέμα, πόσο χρονών είμαι κτλ. Πήγε ο άλλος, τέλος πάντων. Λοιπόν, ας πάμε να σας δείξω τώρα το mod. Το οποίο είναι τέλειο, το γουστάρετε. Fast travel, ok. Και... Ta-da! Hey, did you see a couple of guys on the road just now? They robbed bastards. I didn't see anyone. No, I'm not all right. They took my favorite rifle and some other stuff. I do have a pistol with me, but I've got no ammo for it and my leg is hurt. What are you doing here? I have my reasons. I'm not thrilled about being alone, but I wasn't going to sit around in the Mojave outpost because of it. Is there something... Πω πω η φωνή μου. Sorry. Is there something I can do to help you out of the situation? Yes, look at this. One of them dropped it. I think they'll be going to one of these places. I want to start looking for them at the closest one. However, I have a problem. I have a pistol, but no ammo. That's gone too. Aww. You need to supply you... No... Yes, I would be so grateful. Maybe I could repay you some way. I don't have caps, but would you be interested in some company on the road? I'd be willing to travel with you for a while. Take night watch, kill critters, stuff like that. I'm fun to have around. What do you say? Δεν μπορώ να πω και όχι. Okay. And thank you so much. My name's Willow, by the way. It's nice to meet you. But please do hurry. I'm anxious to get going. Okay. Λοιπόν. Are you ready? I need to see that pistol of yours για να δούμε τι Oh, sure. Of τι course. σφαίρες χρειάζεται η φιλενάδα μας. 9mm. Έχουμε. Δεν πρέπει να έχουμε. Fuck, δεν έχουμε. Λοιπόν, θα σου δώσω κάτι άλλο. Θα σου δώσω... Πάρ' το Vamit Rifle προσωρινά. Θα το πάρουμε τα πίσω. Και πάρε 556 σφαίρες. Ωραία. I need to see this thing. Let's get going. Great! Listen, I want to tell you exactly what I lost, so you'll know what to look for, okay? You know about my rifle, Beauty, that's what I call her. And there are two other things. Chester, a teddy bear I've had forever, and Moira, a doll. I hope we find the toys. I'm embarrassed to admit this, and know it sounds stupid, but I do love them. Aww. Is there something else? I forgot to ask. What's your name? My name is Tuka. My name is Tuka. Thanks again for your help. Ωραία, θα ήταν να το έλεγε και να έλεγε Thanks again for your help, Σφιχτοκόλλης. Τέλειο. Πάμε λοιπόν. Nice. Nice. Ωραία γελάκια. Λοιπόν, για να πάρουμε τα quest. Να κάνουμε τα quest της για να μείνει μαζί μας γιατί είναι δυνατό companion. The note has been added to your boy to prepare you for Willow's first quests. Okay, stance note. Okay. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το quest. Οπα, δεν έχουμε όπλα. Δεν έχουμε και σφαίρες όμως. Πάρουμε το cowboy repeater.
Ba-da-bum-bum-bum-bum. Χώνε εδώ η δικιά μας. Τέλος πάντων, πάμε να βρούμε αυτούς τους τύπους που θέλει η Willow. Εδώ είναι γεμάτο με μέρμιγγες and stuff. Το πείτε εσείς μάγκες, τι λέει άλλο, τι games παίζετε. Εγώ θα κάνω ένα run εδώ πέρα, φτάσουμε λίγο πιο γρήγορα. Και τους βρήκαμε λοιπόν. Αυτοί εδώ ήταν οι πονηρούλιδες. Λοιπόν, θα πάρουμε και το Μόιρα, είναι το αρχοντάκι της. Και άλλος είναι ο Kenny. Oh my god, they killed Kenny. You bastard. Και ο Κάιλ, ο φίλος του. Μάλλον, ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε, όντως και φοράει και... όχι ρε μάνα, τώρα το πρόσεξα. Απίστευτο. What's up? What's up? I have Moira. I'm thrilled to have Moira back, but I'd still like to find Chester. I don't know what Chester is for the event. Do you have any ideas? Well, yeah, I do actually. It's kind of embarrassing. I think the guy I was traveling with might have him. He was helping me carry my stuff. We parted ways at the Mojave Outpost. He was the big, strong, quiet type. Great for carrying stuff, but not a lot of fun. He didn't talk much. I have an idea where we might find him. He wouldn't say much about himself, but he did talk a little bit about where he was going. Okay, are you suggesting me? Well, yeah, I am. If you decide you're interested, I'll tell you everything I know about where he may be. Okay, I find beauty. Thank you! You're welcome, Willow. I promised I would travel with you if we found beauty. So, should we talk about this? Iron out some details? Okay, yeah, sure, whatever you want. Hey, I'm trying to be serious here. We should probably get some things cleared up before we hit the road. I want us to get along. Is there anything in particular you want to talk about? Yes. I can't fight with anything other than a gun. I'm lousy at anything else. Okay, I can fight with my fists if I'm cornered. By a radroach. I'd love to learn more and would be willing to study, but for now I'm pretty useless. I just wanted to be really clear about that. Okay. So, don't expect me to fight with anything other than a gun, okay? Okay. I won't do it. Not with my skills the way they are now. Okay, what if I turn you somehow? Is that possible? No problem, I don't really care. I prefer guns myself. I'm not happy about this, Willow. I'm better with guns myself. Oh, I'm glad you don't mind. I read books and magazines about boxing to learn what I can, but they're hard to find. I've only ever found a couple. But if I can read enough of them, I figure eventually I'll get good enough to be able to use better weapons and kick some ass in a fight. Oh! You know what would be even better? If we found someone to train me. Are you any good with your fists? No, sorry, I can't train you. Oh. Well, maybe we'll find someone else who can. Okay, I have something to tell you. I will ask you to carry items. If you have anything else, alright. If that's everything, I guess we'll see. In a while. I can't think of anything else. Let's go. Ωραία, έχουμε και ένα καρίσμα. Nice. Αυτός τι είχε μέσα? Τίποτα για δεν Did you hear that? Λοιπόν, ωραία, πάμε να βάλουμε τα quest μας.
πάμε στο Novak. Maybe I imagined it. Κάναμε και το quest. Και τώρα συνεχίζουμε το main quest. Μπορούμε να κάνουμε fast travel πουθενά εκεί κοντά. Ah, damn it. Δεν πειράζει, κοντά είναι. Θα κάνω πάλι ένα skip. Δεν έχω να φτάσω εκεί, οπότε θα λέμε σε λίγο. Φτάσαμε Willow. Φτάσαμε. Τέλος. Και γίνεται. Χαμός εδώ, έχει φωτιές. Τι φάση. Λίπτον. Ω, ένας τύπος τρέχει. Ω, τι κάνει. Yeah! Who won the lottery? I did! Smell that air! Couldn't you just drink it like booze? Α, έχεις πρόβλημα, μεγάλε. Are you feeling alright? Are you kidding me? Never felt better. Yeah! What sort of lottery did you win? What lottery? The lottery. That's what lottery. Are you stupid? Ποιος Only μιλάει? lottery that matters. Oh my God! Smell that air! Are you a powder ganger? Powder ganger? What? I mean, yeah, used to be, sure. But not no more. Powder gang is small time, man. I'm a winner! I won the motherfucking lottery! Σπαστικός, time for me to go. Later. Later, τώρα θα δεις εσύ. You won the lottery, Not anymore. No. Yeah? Ω, ποιος έχει το lottery ticket now? Εγώ. Α, οι άλλοι σκοπιούς σκοτώνουν. Δεν έχουν σφαίρες. Willow, δεν έχουν σφαίρες. I've got you now. You're not getting away from me. Δεν έχουν σφαίρες, Willow. Πώς βαράει, ρε. Χαλάρωσε λίγο. Είναι. Α. Αυτό είναι σκυλάκια. Τι φα... Εγώ τρόμαξα, ρε, πως είναι. Είναι κακό λατρά. Ας το πάρουμε, λοιπόν. The crosses. Should we help those people? Δεν βλέπω κανένα. Don't worry. I won't have you lashed to a cross like the rest of these degenerates. It's useful that you happen by. I want you to witness the fate of the town of Nipton, to memorize every detail. And then, when you move on, I want you to teach everyone you meet the lesson that Caesar's Legion taught here, especially any NCR troops you run across. Your crimes are unforgivable. Αυτοί είναι οι κακούλιδες. As are all crimes. If you feel strongly about it, attack us, and soon you won't feel a thing. Ναι, ισχύει, γιατί είστε πολύ. Ας είχα κι εγώ τόσο μεγάλη παρέα, σας έλεγα εγώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα πού πρέπει να πάμε? Στο Nova, είναι στη για όλη τη μάνα. Well, ας τελειώσουμε εδώ αυτό το επεισόδιο. Θα πούμε στο επόμενο... Τι 40 μήνα αυτά, ρε. Θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, μάγκες. Από μένα και την Willow. Bye bye!